Кӑшӑллӑ вирус кашни ҫыннӑн организмне тӗрлӗрен витӗм кӳрет. Сыватмӑшсенче ӗҫлекен тухтӑрсем ҫакна аван чухлаҫҫӗ. Анчах та сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнсан та ҫак мура ӑҫта ҫаклатассине пӗлеймӗн. Чирлӗ ҫынсемпе Ҫӗнӗ Шупашкарти сыватмӑшра вӑй хуракан Наталья Артемьевӑна та пӗлтӗр ковид-19 диагноз лартнӑ. Паян та унӑн хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетме, сипленме тивет. Ҫавӑнпа та вӑл пӗр иккӗленмесӗрех сыхлӑх эмелне яртарас тенӗ. Наталия Артемьева 20 ҫул ытла хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫлать, чирлӗ ҫынсене сиплет. Чир-чӗр алхасма пуҫласан та вӑл хӑйӗн сывлӑхне шеллемесӗр ҫак мура ҫаклатнисемпе ӗҫленӗ, кашни ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма тӑрӑшнӑ. Сӑмах май, Ҫӗнӗ Шупашкарти сыватмӑша кӑшӑллӑ вирус ҫулӑхнисене районсенчен те илсе килеҫҫӗ. Ҫынсем мӗнле нушаланнине тухтӑрсем сӑмах вӗҫҫӗн ҫеҫ пӗлмеҫҫӗ, куллен курса ҫак чирпе паянхи кун та кӗрешеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫӗнӗ коронавируслӑ инфекци пуҫлансан пирӗн ӗҫлеме питӗ йывӑр пулчӗ. Питӗ нумай больнойсем килме пуҫларӗҫ, больницасем хупӑнма пуҫларӗҫ. Хамӑр чирленӗ чухне нумайӑш лекрӗмӗр больницана. Йывӑр чирлесе илтӗмӗр, нумайӑшӗн осложненисем пулса больницӑра выртса тухрӑмӑр. Ун хыҫҫӑн Нумай вӑхӑт хамӑра тата лечить турӑмӑр поликлиникӑсенче. Пурнӑҫ пирӗншӗн ҫав чир хыҫҫӑн питӗ улшӑнчӗ. Медицина ӗҫченӗсем шӑпах та сыхлӑх эмелӗ яртаракансенчен пӗрремӗшӗсем пулнӑ. Анчах та Наталья Артемьева чӗрепе аптранине пула астма чирӗ те канӑҫ паманнипе вакцина тутарма тӑхтанӑ. Кӑшӑллӑ вирус ерсен сывлама тата та йывӑр пулнине пӗлтерет вӑл. Ҫавӑнпах халӗ чире тепӗр хут ҫаклатас мар тесе прививка тума шутланӑ тухтӑр. Сӑмах май, ҫак кунсенче республикӑна 36 пин те 600 доза «Спутник-V», 780 доза «Ковивак» вакцина кӳрсе килнӗ.